A masa'n chanchin thak lâkkhawmte. Hun chawmkhat sung ding ah India Vice President Venkaiah Naidu Imphal hung tung ding. Vaiphei Officers Forum in tukum kum 2021 ah kipat Civil Services Prelim Exam ah lawtinna changte chêng 10,000 piak dingin lemsa. Vahui News, Vahui TV Vaiphei News entute zosia Ningdoikim in chibai ka hung bûk hi. Chanchin thak lâkkhawm a kim zawn a la en hitiu. Vice President of India Venkaiah Naidu chu tuni in Imphal ah IBSD function up dingin hung tung ahi. Zia hun ah hin Chief Minister of Manipur N Biren lawi upatna in Bir Tikendrajit International Airport mun ah vaidonna nei ahi. Airport a pat in Takyelpat mun ah Institute of Bioresource and Sustainable Development, IBSD nuai ah Phytopharmaceutical Laboratoryte program hun ah pang dingin thusuak chun a gen hi. Governor of Manipur L Ganesan, Chief Minister N Biren, Ministers leh Government top officials ten le zia program chu a va up uh ahi. Vice President in Imphal ah a châm sung ah SARS-CoV-2 Genomic Consortium Facility, IBSD le etthâkna a va nei a, zia ban ah chun Tokyo Olympics ah a la pang Olympianste le kimupi ding ahi. Chuleh India Vice President Venkaiah Naidu in North East statete zosia chuan ding ah hung kalsuan ahi. Vaiphei Officers Forum in Vaiphei candidate kua hileh UPSC Combined Civil Services Preliminary Examna lawtinna neite chêng 10,000 piak ding lemsakna a la nei uh ahi. Zia thu hi a chia ta thatang tarik 2 ah Vaiphei Officers Forum Chairman Lamsei Baite mapuina executive meeting a la neinau ah thupukna a lâk uh ahi. Chanchin kimu in a genna ah chun zia award piak ah umte chu khatvei bep piak hi ding ahi. Preliminary exam khatvei sâng ah tamzaw lawtingte a vêl ah piak kit hi talo ding ahi. Mipi hi ding a kipuang nuam chu ahileh, kum 2021 tukum a kipat UPSC Combined Civil Services Preliminary Examination a Vaiphei candidate lawtingte dangka 10,000 kipâkpina piak ding ti thupukna nei ahi. I nam sung a zillaite'n zia national level exam sâng pen hi tupa lawtinna hung mu dingin tilkona a kibawl ahi. UP Lakhimpur ah lo bawl mite'n kiphinna a neinau ah Union Minister Ajay Mishra chapa convoy gari a hung nau in zia lampi ah kiphinte chu mi pali a gari in a gawt ziakin zia mi palite chu a thiu ahi. Ziate lak ah chun a gam mi chanchin thak lakhawm journalist pakhat le a pang ahi. Zia thil tungna mun ah hin Congress hotu Priyanka Gandhi leh opposition party chuam chuamte haw a mun a chia guat lai un policete'n phal lo in a la man tâng uh ahi. Zia thil tung hi MPCC te'n le panpina etsakna in BT Road ah MPCC office ah kipat in protest rally a chianau in ziana ah chun Manipur ah election in-charge Jairam Ramesh leh AICC Manipur mawpuak Bhakta Charan Das leh MLA AK Mirabai, NSUI, Manipur Pradesh Youth Congress, Pradesh Congress Seva Dal leh MPCC lawi upa hun khop a va pang uh ahi. BJP government bei hen, Congress party hung lian hen ti in a kiko ua, chuleh lo nasêmte chu thaphal ahi puai a tiu hi. MPCC office mai ah lampi a khâk tan nau ah chun City Police OC Sudhir Kumar mapuina in policete chun lampi a khâkna uh chu a va nawzak uh ahi. AICC Manipur in-charge in BJP government leh UP government in Congress mapuitu Priyanka Gandhi leh Congress mapuitu dang dang a mat uh hi demna sâng tak nei ahi. Lo bawl mite'n kiphinna a nei uh hi kum khat val ahi tâk nung in leh Government of India in a limsak lo uh hi thiamlona a chansak uh hi. Zia hin a etsak chu gamsung kivaipukna hi democracy hi talo in mimal vaihawmna dictatorship ahina a sulang hi. Zia chungchâng ah hin Prime Minister in a va etthâk lo a, a va limsak lo ahi chun India pumpi ah zia sâng ah hin thupi zaw kiphinna um nalai ding ahi tin thuthak lakhawmte kiang in Bhakta Chandra Das in a gen hi. And the BJP government in UP have brutally behaved with the farmers, illegally arrested popular leader of Congress party, Srimati Priyanka Gandhi ji. The house detention they have made. The Congress party Manipur demand immediate release, unconditional release of Srimati Priyanka Gandhi ji. Otherwise, today entire country protest is going on and it will be there. Sekmai Assembly Constituency huap sung ah um Luitang Khunou ah ni 15 sung ah kisa zo Community Hall khat zani Constituency MLA Heikham Dingo in hondawna a la nei hi. MLA Local Area Development Fund nuai ah kisa Community Hall hondawna hun matna ah MLA Dingo in a genna ah chun, hun chomcha sung ah Community Hall khat honna nei thei ding ah a sak zaw ah um hi mipite panhatna jal ahi. Tha leh zung tamtak seng ah tawmngai suate haw zosia chung in a lungdamna thu a puang a, zaw thiam nailo, sutzom hitalo mipi khantona ding ah nasep umte zawna dingin Community Hall kisakna a pat in zil hi henla, sak pat ahi chun sak zaw dan le het ding ahi tin a gen zom ahi. A hung tung ding Manipur Legislative Assembly kitêlna ah têl tin ah ka um kit chun Luitang Khunou hi model village khat ah siam ding dan ngaitua ding ka hi tin MLA Dingo chun a gen ahi. Thoubal District Hospital ah nau nei ding ah hungte kiang ah a ziak umlo ah sum tampi sensak ahi ziak un gentheite â ding ah haksatna piak ahi ti ah Khangabok ah um Social Welfare Organisation, SWO kiti khat in thusua a hun bawl uh kha mumal umlo thu zo ngen ahi tin District Hospital ah Medical Superintendent MS Dr. Ch Memcha Devi in hilchianna a nei hi. District Hospital Thoubal MS room ah chanchin pawte tawh kimutuana hun ah Dr. Ch Memcha Devi in a genna ah chun, hospital ah nau nei ding ah hungte chêng 5000 a pat 10000 kikâl lak ah ngawna tawh nurse leh staffte'n damlo insung mite kiang ah thil chawksak ahi ti ah SWO te'n ngawna a hung bawl uh ahi. Hospital â dingin vangsiat um tak ahi, zia gual thil hi hospital staffte'n a bawl kha lo ahiu. Hospital ah damlo kizen ding ah hungte staffte'n a bawl thei tiang un a kithuapi zing uh ahi. Zia gual a ngawna hi maban ah hung bawl kit lo dingin Dr. Ch Memcha chun a gen ahi. Staffte thil gûk bawl a um chun a petpet in a chung un action kila ngal ding ahi tin Ch Memcha Devi chun a gen zom ahi. ꯂꯥꯏꯔꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯎꯅꯕ ꯉꯝꯗꯕꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ heading ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯅ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯆꯕ ꯋꯥꯔꯣꯜ ꯈꯔ ꯊꯝꯖꯔꯤ꯫ Social Welfare Organisation ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯪꯁꯊꯥꯟ ꯑꯃꯅ, ꯁꯪꯁꯊꯥꯟ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯦꯀ꯭ꯔꯦꯇꯔꯤ ꯑꯦꯜ ꯕꯁꯟꯇ ꯁꯤꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯝꯕꯤꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯐꯝ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯎꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗ 5000ꯗꯒꯤ 10 ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯧꯏ ꯍꯥꯏꯕ, ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯔꯁꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁ꯭ꯇꯥꯐꯁꯤꯡꯅ ꯄꯩꯁꯥ ꯂꯧꯕꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯂꯩꯍꯟꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯌꯨꯝꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯍꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯔꯛꯈꯤꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤꯕꯅꯤ꯫ Tu'hin chomcha commercial break a la la hitiu. Aw, chu mei meng tak, la khutpi chu fel tak chu lam. A bang, mi game khel khawk lai tak ah. A khawk puai, a khawk puai. A hoina mai, val ling ai. A Aman vang i dampi nalai a, mi nute gual hilo le le, ka kipâkna pen chu ka nu ahi. Yau sang mang hung bang ing u leh. Hung a, hung chu phot a. Bai a khawk puai, ka vai nge, ching ka ke le. Nausen, Nausen. Lalnuncham, nisa tung kiti ta ve, tu chan uk puk nailo. As, ki uk khop nailo. I doi tak thil chu i nei zaw lo tak le le, zia bêk cha hi ka doina e, ti ding chu pha ka sai. Ipi na lungneu ham, sir? Indian Army hiu chu la. Haneu, bucket a tui nam ko. Tawngdawn thei hile chu, tuni hin ka lu chung ah lukhut ngam in a ti. Pauchapna ei nei piak ding le hi maw nu. Break zaw in a vêl in chibai ka hun bûk hi. Tuni zingkâl dâk 4 leh kim vêl in Imphal West Commando team khat in mi pani a pat DIC liquor litre 380 Iroisemba Mamang Leikai in a la man uh ahi. Police a pat chanchin kimu in a genna ah chun, Imphal West Commando ASI Baljit Malatna teamte'n Iroisemba ah chia suk chia tote frisking checking a bawlnau ah zingkâl lam dâk 4 leh kim hun di vêl in lamsâng lam ah pat Uripok lam zuan Maruti van registration number MN03P 1270 khat ah mat, khat ah khâm in check a bawlnau ah plastic bag chuam chuam ah kichun DIC liquor a puak uh chu mudaw a la hi. DIC liquor tawh mat ah um mi panite chu Phayeng Mayai Leikai ah pat Ningthoujam Kishan, kum 41, a pa min Famta N Mukta leh Phayeng Awang Leikai ah pat Angom Jayanta, kum 26, a pa min A Mirajaute ahiu. A kiman mi panite tawh a van puakteu chu Lamphel ah um Excise Departmentte kiang ah piaklut ahiu tin police ah pat chanchin kimu chun a gen zom ahi. Manipur University nuai ah lekha thiamna zilte semester mark sheet a hun tak ah piak ahilo ziak un buaina thil tamtak a tuak uhi tin North East Progressive Youth in hetsakna a bawlnau khat in a gen hi. North East Progressive Youth ah General Secretary Chittaranjan Meitram in a genna ah chun, MU nuai ah Bachelor of Social Work stream ah zilna nei zillai 200 a chiat ah kum bang hem zat masang ah pat in examination result puan vai geina chung in mark sheet le a hun tak ah mu ahi nai puai. Zia chungchâng ah hin MU a kisaipi authorityte kiang ah gen hita maleh, tuni chan in second semester leh third semester social work zillaite'n result leh mark sheet a mu nailo uh ahi. Ziaziak ah hin zillai khenkhatte a career uh siamna ah a sunawngkai a, chuleh scholarship na tiang le apply theilo in a um zing uh ahi. Tukum inle graduatete fifth leh sixth semester exam zo ta maleu, mark sheet a mu nailo ziak un state dang ah admission mulo khenkhat le a la um uh ahi. Ziaziak ah chun gam vaihawmte leh MU ah Vice Chancellorte'n a bawl ding dawl uh, bawl dingin hetsakna a hung nei uh ahi. Bangalore base ah kibawl business service provider khat Quest kiti tawh Manipur State Power Distribution Company Limited, MSPDCL kikâl ah a la um contract agreement chia thazom talo ding ahi tin MSPDCL ah chairman le hi Khurai Assembly Constituency MLA L Susindro chun a la gen ahi. Zia thu hi zani 2nd MR kiang ah um company office ah press conference hun matna khat ah MLA Susindro in a gen ahi. MLA Susindro in a genna ah chun, Quest nuai ah um employeete'n a chia ta September tarik 21 ni ah mass resignation a la nei uh ahi. Ziaziak ah chun MSPDCL tawh kihettuana a nei zaw in zani company â ding ah board meeting a chut lai un Quest employeete'n zia thupukna hi a lâk uh ahi. Agenda number 4 ꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯀ꯭ꯋꯦꯁꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯐꯔꯗꯔ ꯑꯦꯛꯁꯇꯦꯟꯁꯟ ꯇꯧꯅꯕꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯣꯐꯤꯁꯤꯌꯦꯜꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯏꯈꯠꯂꯛꯄ ꯂꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯁ ꯁꯦꯞꯇꯦꯝꯕꯔ, 30 ꯁꯦꯞꯇꯦꯝꯕꯔ ꯐꯥꯎꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯦꯛꯁꯇꯦꯟ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯅꯥꯗꯔ 3 ꯃꯟ ꯑꯃꯒꯃꯨꯛ ꯑꯦꯛꯁꯇꯦꯟ ꯇꯧꯒꯗꯕꯁꯦ, ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯥꯡ 21ꯗꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯏꯟꯐꯣꯔꯃꯦꯁꯟ ꯑꯝꯇ ꯄꯤꯗꯕ, ꯁ꯭ꯇꯥꯐ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯄ꯭ꯔꯣꯚꯥꯏꯗ ꯇꯧꯗꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯀ꯭ꯋꯦꯁꯁꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯦꯛꯁꯇꯦꯟꯁꯟ ꯇꯧꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯀ꯭ꯋꯦꯁꯀꯤ ꯁ꯭ꯇꯥꯐꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ MSPDCLꯒ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯩꯅꯔꯝꯕ ꯃꯔꯤꯗꯣ, ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯀ꯭ꯋꯦꯁꯀꯤ ꯁ꯭ꯇꯥꯐꯁꯤꯡꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯕ ꯌꯥꯅꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯃꯣꯏꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯝꯄ꯭ꯂꯤꯃꯦꯟ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯗꯤꯁꯀꯁ ꯇꯧꯔꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁ꯭ꯇ꯭ꯔꯥꯏꯛ ꯇꯧꯕꯤꯔꯤꯕ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯁꯀꯝꯃꯨꯅꯤꯀꯦꯁꯟ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯥꯔꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯁ꯭ꯇꯥꯐꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯑꯊꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯥꯏꯗꯔ ꯗꯦꯂꯤ ꯋꯦꯖꯦꯁꯇ ꯑꯣꯏꯔꯣ, ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯁ꯭ꯇꯥꯐꯁꯤꯡꯁꯦ ꯏꯝꯄ꯭ꯂꯣꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯗꯤꯄꯥꯔꯠꯃꯦꯟ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯅꯅꯕꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯟꯅꯔꯅꯤ꯫ Khawvel pumpi in a tuak COVID-19 natna kipat kivenbitna ding ah mimal in i bawl thei thilte haw ngaikhawk thak a bawl chiat dingin Vahui TV lam ah kipat in i kichial uh ahi. Ziate chu ahileh face mask bawl zing ding, khat le khat feet 6 kikâl ah um ding, mai mit khut sawp thiang zing ding, chuleh COVID damdawi vaccine kikâp thei zosia kikâp ah natna kipat dam leh bit tak in um chiat gua hitiu. A vêl ah a thupite. Hun chawmkhat sung in India Vice President Venkaiah Naidu Imphal hung tung ding. Vaiphei Officers Forum in tukum kum 2021 ah kipat Civil Services Prelim Exam a lawtinna changte chêng 10,000 piak dingin lemsa. Tuni â ding ah Vahui TV Vaiphei News zia chan chu ahi tai. Entute zosia la bawn un mangpha.